Iyo, mah itu ko elok-elok. Iyolah. Itu nan barek ah. Asa bajauah. Badan sagalang itu, itu pamulo patah, iyo nan ketek tagak ni yo. Biduak ketek dilamun ambak, inyo galu. Dek ibo angin mangko ka tapi, kasudahannyo sampai juo. Wah, oh, dipicik tombol tu. Tombol lah main duit ni. Pak mancari apo, ka mancari karang, untuak pai ka CPT ko. Ka jua CPT ngopi ko. Mah tombol kan untuak main duit ko. Stok karang lai banyak. Harago karang kini turun lah. Sarang padek lo kini lah. Itu kopi ko ecek lah ka rumah lah. Caliak stok kopi ka dalam lo. Ini lah. Silang lah, ko bareh lai. Ko di siko lo latak paja ko. Ni ado lewat ah. Ambek-ambek awak ai. Ih, padi raso eh. Oh, lai cukuik untuak preman tu, mah. Kok bi ko balialah ko. Banyak masak buah ceri, Bang, ah. Bialah, saya tampuang bawah ko, ah. Jadi, tampuang, ah. Ah, iya, iya. Tadi lai jatuah banyak nampak. Bayang-bayang lah. Ni ndak labiah di buruang pipih. Ko iyo dak? Manyo? Ko iyo. Abah si bagantuang-gantuang, bilo ka dapek dek ang tu. Naiak ka ateh tu. Itu mah disimpai yang model itu tu mah. Ateh tu naiak ka ateh, tagak di ateh tu. Iyo, tunggulah. Tapi mancari awak. Tapi buah itu suruik. Suruik-suruikan wae nampak eh. Ah, patah ko, ha. Jatuah deh muko, ah. Lamo bana. Dan kuasa dia dah. Ayo, ayo. Lain, lain, lain. Turunin dulu. Ah, ah. Jatuah deh nah, jauah deh, capek. Patah dia mah, itu ko elok-elok. Dia dah barek ah. Asa bajauah. Badan sagalang itu, itu pamulo patah, iyo di nan ketek tagak tu yo. Dia barek sabananyo. Tu lah nak galah yo. Tabang manjek dia. Manyo, dah panjek lah ko iyo. Naiak lah lai ko iyo. Wah. Nak galah yo, batang ketek ah. Ai, itulah gadang batang ai. Kuek nah bia ketek nah. Beko patah bogo. Indak ka patah lo, lo. Mano masak tu nyo? Tadi ado nampak kuniang-kuniang tu, kuah. Ijo, ijo daun ni, ijo daun sabalah, kuah. Caliak lu kateh tu, ndak nampak. Batang balubang-lubang, ah, lai ndak ka patah ko. Hai. Jadi badan bang gadang lo dari ang lai. Eh, ketek badan gadang, geng. Tangan dia nah gadang, ha, ha. Cukuik patah. Manyo. Ah, dah nampak dah. Turun ah lai ko tu. Tabik awih awak dia mereka, ha. Sampai sapur awak ngopi lai. Ah, aku ngak lai lah. Sampai lai. Dah, kau dah. Dia turun lai. Eh, kuat kau ni nyangkuik lu ah. Jatuh cinta lo lah. Mati lah. Bah, dia. Tu yang magalah dia jatuah tadi. Payah je tinggi melompek. Iko randah yang jatuah, oh, manjek. Aka doh picik. Lah, lah. Ngopi ya sudah. Itu kopi di rumah dia tu. Tagak jaga lera, nampak ado nan istirahat. Kanciang jaguang lah. Agak eh, dia urang istirahat ko ah. Kopi lah, Mas, teh ah. Kopi, kopi. Tidak, mandi dulu buat tibo lo santai. Iyo tu lah. Ndak lo tahu kalau kami tibo urang. Sabuiklah salam ko masuak rumah urang ko. Tapi kami belum masuak lah. Ayo masuak lah, Lea. Nakan lah, nakan. Masuak kan? Jatuah ya, Boko. Jatuah kan. Assalamualaikum. Sayang. Ayo, duduak dulu. Yo, buek lah kopi, Lea. Sabarlah saketek. Ah, buek lah iyo tu, Lea. Ah, tunggu siko lu, ah. Capek, teh. Masak-masak, Lea, nah. Balari lah. Mulai nak kopi. Baca apa ni, nak? Duo lu. Duo kopi. Ko buku apo tambah-tambah? Ai, nah. Anak-anak ni. Bak galak ni ko lah. Anak-anak ni, cik, tulisannyo. Ah, unjiang-unjiang ko. Cak anak-anak mah ko. Kopi ah. Cik, tulisannyo ndak bana, saketek lah yo. Oh, ado gambar keluarga bahagia. Ko kaligrafi namonyo. Ini, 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 Bos, Pak, lah. Marokok ko. Santiang kopi, ameh dek kopi ko. Bagulintian asa gua. Eh, padiah kopi, Wak. Ai. Angko rokok ayam tadi, nah. Ngek, Wak. Tu lah sana, eh. Rokok dukun, rokok, Wak. Angek, Wak, ado AC ko. Tu lah sana, eh, pai ka rumah den tadi ko. Itulah kopi angek tu, ah. Angek, ah. Pai ka rumah urang banyak tu pelenteh. Eh, kok tamu tu yo, itu tamu adalah raja. Tak pandai dia mamatiak-matiak tu ah. Hai. Ndak pandai yang bali lo, ge. Oh, lain tu. Nah, duduaklah sakolah. Tenang, tenang, betul. Paruiknyo sakik ah. Kok duduak ah? Yo. Makan lah lo. Baik jas bau tu leh. Iyo, den tamu lo ada juo. Ka rumah urang, bantu awak ah, punyo rumah, ndak barago urang punyo rumah. Mang urang lain mah. Kopi apo abih dah leh, satangah tingga dah. Abih. Jatuah kami dah. Tu nak tanang mas tu saja. Kan? Siko tu kan ah. Kan? Siko kan dua. Ni ah. Wah. Au kan tu. Duduk kan. Nonton YouTube lo kan. Banyak kan apa yang gua. Boleh nyuruh duo. Makan badan lo kan. Yo ndak tahu dah, jaleh den toke apo siko. Toke karah. Tu bawa ka karah banyak juo bungkuak di lua kan. Itu tapi alun basotir. Mabok tu. Kapo tu awak beko lah. Mah. Ka bawah tu surang, ah, padusi. Yo lamak kopi eh. Lamak kopi. Iyo, Gum. Ndak sabarang lamak di kopi ni, Gum. Sero raso eh. Iyo. Iko ado ni salamak iko lah kopi ko. Deh, padiah raso eh, padiah raso eh. Iko manggilo-gilo di utak awak pai kopi ko. Kopi padiah. Ado diskotik kapalo awak lah betul-betul ceh. Padiah kopi, badok kopi den ni. Bagian, Wak. Sabar. Anggicok lah kopi ko. Tolong kopi ni lah, bila. Kencing capek habis. Awi yang ko. Lo ambiak kopi tu dinikmati. Ha, itu saketek. Jadi den suko kopi. Tadi lah den lah manih. Kopi den suko bana. Panca ko antu kopi bana. Iyo nyo. Kopi ko ndak paralu manih dia tu. Cuma minum aia putiah, urang minum tu nikmati saketek. Ah, nampak di mandi den yang ko, ah, tibo ayam masuak rumah langsuang. Alau kan, alau kan. Tak. Mangaja langsuang. Ba, yo. Ba, yo. Oke lah. Ah, sudah lah. Bawa HP den ko lah. Beko anggota nelpon lo banyak, ah. Rokok mah bawa lah. Malu-malu den bawa rokok itu mah. Kok dukun, HP den tu rokok, rokok buruak lo, oke. Iko nan sero rokok, dak ado nan salamak ko rokok tu. Alih lah, lah, capek lah, Liang. Den nak ngopi dulu, Liang. Saba paja ko ka rumah urang bantuak inyo nan kalamak ni. Awak nan taseso deh. Nyasa lah den mambuang ka rumah den. Cak gano den tadi. Capek lah, suruah dia ni kamanakan tu, ah, kan itu. Melok nyuruah makan tu. Ah, jalan melendek ba apo? Deh, lah mau paja, apa lah imbau lah, dah. Main. Agung! Sang jikek den lu. Sabalah, lu dia matak kopi, galeh kopi dah dia. Jangan lamo, Wang. Udah lu ada yang jawab pintu lu. Nakan doa tadi suruah latakan jurang. Yo, yo latakan. Tak elok, Wang, gua nan ketek lo. Pel lai. Tumpang ni nondang, ah. Ambo lah nondang ko, ah. Iko onda uni den, gua mah. Ah, tunggu nda lu, den caliak onda kalau lihat doa. Ada. Apo lah, Stek, ah? Tadi lah ka ujan lah, kancang-kancang manyo patuih, ah. Pakai kelopak jari, ah, Mak. Awak gitu lah, Mak. Ayolah, nak lain. Mar, Mar, Mar. Mar, tolong. Nah. Di ma rumah ni batanyo aja pulo. Yo, batin, Den. Tengah. Dah, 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 kek, den, nyogo kantin ni, awak, den. Ha. Kek, oi. Ba, den, den, ni, ha. Kek, den. Tengah anak, ambo dah ubah batanyo, urang takanyo. Dah, kek, kantin ni, den, ha. Bodong, mana bodong? Dakek ma, Mak? Ko dakek, ko dakek, ko ino, tabaliak batang, ko. Batang nan nampak di awak kini, ko. Banyak batang, ah. Batang, batang, batang apo? Batang apo, ko? Batang anu. Mancaliak dari siko. Aku ah, di dakek tabaliak batang duo iko tu, Mak, ko. Kan nampak di dakek celah, eh. Tu, yang ni lagi, Pak. Kan ya, kan? Gol. Kenapa? Ah. Ah, tu, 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 tu. Capek lah, Rul. Sa, dingin deh, Mat. Buyuik wak dia pula. Kita ka balakang, dan lumayan kaki gajah pula. Ada nanti cari hasil. Makan lah, Rul. Kopi. Kopi galeh dia. Tigo alah nah. Ah, jadi, agak capek yo. Agak lamak stek. Buang. Itu tukang biak nan kecil tu. Iyo. Itu. Oh, itu yo lamak pelek-pelek kopi tu. Sari tu den kecek kan. Padiah pelek kopi den kopi nah. Tu selero bana awak lah, Guang. Ha. Tunggu dulu. Iyo, iyo, kok lain beli je masuk. Ha, itu dicubo lah suai stek. Padiah beko den. Balam mo bana tu, Guang. Saba ni. Wah, ada lain ko dulu ya. Ni kok nan lamak tu yang model tu, bro, lah harus saba, wak. Kayak rokok dukun tu, kita lah. Cimeeh balo rokok awak, rokok iko rokok nan lamak yo. Iyo gak maha lah, Honda banyak, ape banyak lo rokok, rokok kantuik. Baunyo tu, bro lah, beda jo rokok-rokok lain. Gadoh lo tu, no. Busuk baunyo. Ha, kopi tibo, Cua. Kopi, Bang. Ha, ha. Ha, Ajis. Manga siko? Iko rumah den, rumah. Iko sia, kakang? Iko apo den, nga, uni den ko, nga. Bana mirip. Itu kelainan apo surang, ah? Kelainan gen. Iyo. Lu cerito dulu, ah. Ai, takapung lu, Jan. Kok tahu kami, siko rumah kami yang ambil tiap hari, ah. Iyo. Makan minum kopi. Iyo, lamak lo kalek-kalek kopi kakak ngo. Yo, minum kopi ka lu, ah. Iyolah, minum lah. Yo, yo, santiang kopi, Jis. Lamak kalek-kalek katuju bana di selero. Iko bana selero kami ko kalek-kalek. Batoh dah. Mantang-mantang itam uni den basamo ajo kopi. Indak, kami bagarah. Kami bagarah. Nah, labiah kopi ya. Beli je, Bang. Cari cara, cara ka apo dulu ya. Lah, cari kegiatan nan gak apo, Ustaz. Ajis, kami pai dulu, ah. Iyo, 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 ayo. Ah. Kopi lah bayia ya. Eh, ambo bayia lah dah. Nan lah. Ayo, sudah, Jis. Barang dah lah, Jis. 6.000, 6.000, 10.000. Wah, 6.000. Buang jual sakali. Bang, maklum ina, maklum ina. Apo, kopi yo, Mak. Dah, boy, ulang-ulang yo, cerito lah dah. Iyo, iyo. Eh, elok dah. Jangan lupa like,